Yus ob phooj ywg os, ib pliag xwb tag ib xyoo lawm tiag tiag lauj. Pob kws daj liab ploog no lauj. Ib sij ib xyoos ib sij ib xyoos li os. Pob kws twb laus tag no lawm lauj. Hnub tuaj ntaiv qhov pob kws coj mus pub qaib, pub qaib nyuam, pub nyuam qaib. Tsis muaj pob kws li na. Ua neej nyob es pob kws, qoos twb muab pob kws ntais tag lawm. Tseem zoo li no. Es yus twb muab pob kws ntais noj tas, yus ua cas khwv tau txaus noj. Tej liaj tim tej no ntsuab xiab xiab lauj. Tej daim nplej tim tej no kuj ntsuab xiab thiab. Tej daim no. Ntsuab xiab li lauj. Ib sij ib xyoos ib sij ib xyoos li lauj. Twb tau rov qab mus ua teb thiab las. Muab xa los txog qhov ua teb mas cav laj ua luaj lauj. Hnub no ces wb tuaj ntaiv qhov pob kws coj mus noj. Coj pub qaib, pub qaib nyuam, pub qaib nyuam, pub os nyuam, pub npua nyuam. Coob coob tsis coob, tsawg tsawg tsis tsawg tab sis mas plaub tsib hnub tuaj ntaiv ib zaug, plaub tsib hnub tuaj ntaiv ib zaug li. Peb tuaj ntaiv pob kws rau puag nram tej no nawb, pas dej nyob nram no nawb. Pas dej daj rhob. Pem no mas yog hav zoov ntsuab xiab no. Hav hmab hav ntoo ntsuab xiab xiab no. Ntais tas no tau ob lub hauv kawm no xwb. Pob kws zoo li no tab kawg, tuav ncuav tshaj. Tsis muaj siab ua khwv li cov phooj ywg, zoo no xwb. Nyob zoo nej os, mam sib ntsib dua nawb. Ntaiv pob kws lawm.